Ih hnoi nyutc doqc nyutc njaaux nyei ih hnoi 16, 3 hlaax 16, yie mbuo oix cuotv jauv mingh jiex Sacramento. Yie mbuo mingh wuov ninh mbuo njiec se zanc fouv nyei gorx lorqc, zanc fouv. Yie mbuo mingh mangc dangh ninh mbuo hmuangv doic. Hnangv nor laengz zingh oc. Yie mbuo taux naaiv, naaiv nyanc liuz hnaangx, yie mbuo mingh huaav, liuz huaav zoux gemh aqv. Liuz, ndiangx zuqc nqoi biangh nzueic nyei. Gotv naaiv se nqoi biangh zaaih nyei yie naaiv. Liuz yie mbuo daaih naaiv nyanc liuz hnaangx, yie mbuo mingh diex norm dorngx. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Bung yaac maaih nzueic nyei. Cuotv haav bung. Laengz zingh. Yie mbuo daaih taux naaiv, daaih taux naaiv ninh mbuo nyei biauv-namx naaiv. Naaiv ninh mbuo biauv-namx yie naaiv. Yie mbuo bieqc naaiv biauv-namx aqv lorqc. Liuz ninh mbuo nyei zoux gemh daaih yiem ndau naaiv. Zoux gemh daaih yiem naaiv dongh huaav mangc jienv bung naaiv. Bung naaiv camv nyei ziangh zuov, mv baac duqv yiem ndau haaix norm dorngx daaih mv hiuv. Haiz deix naaiv yaac ndiev Merced nyei mienh, Merced daaih nyei mienh. Daaih weic zanc fouv nyei gorx, zoux zanc fouv. Laengz zingh. Dauh naaiv heuc Gauv Fuqv benx nyei, hnangv nyei dorn, mv dauh benx dorn, mv dauh heuc Eix Fuqv, mv dauh daaih nyei dorn yaac Eix Fuqv. Haiz nyei dorn Eix Fuqv dongh mv dauh naaiv, Gauv Fuqv daaih Eix Fuqv. Benx muoz-doic nzengc lorqc. Laengz zingh oc nyungc. Susan lauh haic mv buatc aqv. Longx haic. Sorry haic oc, sorry haic. Hnamv mbuo nyei lorqc, daaih daaih. Yiem ndau haaix, za'gengh a'hneiv haic mbuo, mbuo guangc jienv nyei kuv qangx oc. Daaih naaiv, hoc nyei dauh lorqc saa, nyei uncle, nyei caux nyei maa caux nyei muoc, laengz zingh camv wuov, mbuo wuov daaih naaiv mbuo nyei, mbuo daaih zueiz jienv naaic bun mbuo buatc mienh naaic, laengz zingh mbuo orn hnyouv camv, laengz zingh camv. Za'gengh hiuv duqv gorngv se mbuo maaih hnyouv hnamv nyei, mbuo dongh nyungc ziangh hoc mbuo buatc mienh mbuo za'gengh zieqv duqv gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv, mbuo duqv hnangv daaih taux naaiv. Dih norm ziangh hoc naaiv dih nyungc mbuo mv gorngv buatc dongh nyungc mbuo buatc mbuo sienx gorngv, mbuo sienx maaih hnyouv daaih taux naaiv mbuo za'gengh mbuo hnamv ninh mbuo nyei, hnamv ninh mbuo nyei norm hmuangv doic. Yie dengv ninh mbuo nyei hmuangv doic fu'jueiv daaih dauh za'gengh laengz zingh mbuo camv haic. Yie mbuo za'gengh mbuo haih gorngv dapc nziex oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv ceix en bun mbuo, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, mbuo nyei nyungc zeiv longx oc, bun mbuo maaih Ziouv nyei fuqv oc. Would like to thank all friends and family, near and far, that took out your precious time and came here. Your showing up really show us that you care and support and love us enough to be here. We really appreciate your time, and we would like to thank you so much from the bottom of our heart. This is my uncle. That's why the family asked me to be here to MC. And I know him for a long time. I would like to say why I appreciate my uncle so much, a little bit. Just like when I was young, he kind of saved my life. I got lost in the old day when we were in the field. I was lost. My parents can't find me, but he came to visit us and found me way over there by myself. So he is my lifesaver. So, you know, just want to let the kid know. Want to thank you all for coming here. May God bless you. And thank you for everything. Let's open in prayer and I'm gonna read a verse. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, meih ceix en ceix fuqv. Meih za'gengh longx haic nyei Tin-Hungh, meih fongc nyei ndoqc Dorn yietc faam gengh daaih taaih weic yie mbuo. Yie mbuo za'gengh a'hneiv haic wuov duqv zipv meih nyei njoux en. Yie mbuo ih hnoi yaac yiem naaiv, yietc zungv daaih naaiv weic mienh nor saa ninh nzuonx seix, liuz duqv mingh njien-youh nyei dorngx. Yie mbuo yiem naaiv weic zuqc yie mbuo se gorngv nzauh haaix nyungc nzauh, se weic zuqc ninh mv duqv caux yie mbuo yiem naaiv, ninh leih yie mbuo mi'aqv. Yie mbuo a'hneiv weic zuqc ninh duqv mingh njien-youh nyei dorngx. O Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, tov meih Zaangc Diex Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo, beu jienv yie mbuo, bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc haih zuqc njang meih nyei njang-laangc, bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc bun meih duqv zipv ceng, duqv zipv taaih. Yie mbuo ih zanc jiez gorn tov meih Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo nyei jauv, beu jienv yie mbuo zoux horpc meih Ziouv nyei deix. Dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. I'd like to read a verse. Amen. Verse. Yo^han Sou 14 zaang, da'yietv mingh taux da'faam. Yesu aengx gorngv, Maiv dungx hnyouv hlang hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz ziangx dorngx, liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz nyei dorngx, leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Ziouv Yesu aav lamh deix leih naaiv baamh gen, ninh hiuv duqv ninh aav lamh deix zuqc ding daaih, ninh oix leih nyei sai-gorx. Ninh hiuv duqv nyei sai-gorx mbuo dongh gan ninh wuov deix, maaih norm ziangh hoc oix zuqc nzauh, maaih norm ziangh hoc oix zuqc nyiemv, maaih norm ziangh hoc oix zuqc ging borqc. Ninh an jienv deix waac orn hnyouv mbuox ninh sai-gorx mbuo, maiv dungx nzauh. Yie mingh nyei dorngx, yie mbenc ziangx dorngx, ih hnoi meih mbuo caux yie mbuo mbuox, meih nyei gorx mingh norm dorngx caux Ziouv Yesu yiem nyei dorngx, njien-youh nyei dorngx, baengh orn nyei dorngx. Ninh biaux ndutv nyei, ninh naanc zingh mbuo yiem hnoi-hnoi mingh dorh jienv ninh mienh muoz oc. Mbuo buatc ninh doh naanc kouv, haiz tengx ninh jienv nzauh jienv oc. Yie duqv yiem jiex nyei norm dorngx nyei oc, zinh ndaangc nyei die, ninh daux gaux, Ziouv aac, haaix zanc dorh yie mingh aqv, dorh yie mingh aqv. Yie gengh haiz diev duqv kouv haic. Yie hnangv zanc mbuo buatc ninh gorx hnangv nor, ih zanc ninh mingh njien-youh nyei dorngx mi'aqv, baengh orn nyei dorngx mi'aqv. Nzunc hnoi ninh caux Ziouv Yesu yiem wuov, wuov norm dorngx, maiv zuqc nyiemv, maiv zuqc nzauh, maiv maaih orn-lorqc youz jiex, baengc maiv maaih. Ninh dongh yiem naaiv wuov ninh maiv haih yangh jauv, ninh mangc buatc ziex nyungc taux wuov ninh duqv taux nqaang deix oc. Ninh nyei lingh wuonh duqv njien-youh. Meih mbuo yie hiuv duqv nzauh mv baac nzauh yiem hnyouv weic zuqc ninh mv yiem wuom, mbuo mv duqv caux ninh gorngv waac, mv duqv dongh wuov mbuo korv-fiqv se dongh wuov mbuo benx, mbuo benx fu'jueiv oc, mbuo mv duqv buangh ninh gorngv deix waac, mbuo fai gorngv deix haaix nyungc lengc jeiv dongh ninh bun mbuo, mbuo mv duqv haiz, mbuo mv duqv caux ninh maanc, mv duqv haiz deix, mbuo se korv-fiqv jauv. Mv baac mbuo maaih norm hnoi aengx duqv buangh ninh. Se gorngv Ging-Sou, se gorngv meih mbuo sienx Ziouv Yesu, Ziouv Yesu gorngv, Yie se zien leiz, dongh jauv, dongh ziangh maengc, cuotv liuz yie mv haih maaih dauh mingh tin-dorngh. Meih gorx mingh tin-dorngh, meih mbuo se gorngv oix buatc ninh, meih mbuo oix zuqc juangc jienv jauv mingh gan Ziouv Yesu, gan naaiv deix zaangc jaax taux wuov. So I'm gonna read in English, just in case some of you don't understand. Not believe in God, those that, in that time, anybody who believed in Jesus will be persecuted, put in jail, some of them get killed. So he's giving them encouragement that don't be sad. I am going to prepare a place for you. There I will be, and you will be also. So it's the encouragement. So I'm using the sermon verse to encourage you that your father, your grandfather, and your uncle, whoever, is in a better place. He is no longer suffering like you, Those that see him suffer and live, he is in a better place. He is no longer sick and suffer with pain, agony. I remind you that when my dad was close to his time to go, he prayed, "Father, God, please take me. I just can't handle the pain." So when he passed away, in one way I feel sad, but in the other way I feel happy that he's no longer suffering and he's in a better place. So I'm telling you, it's the same thing. Uncle is a believer, and he is in a better place. I have belief in that. So that you wants to be in the same place, you need to follow in the same path, which is through the Lord Jesus Christ. He said, "I am the way, the truth, and the life. No one goes to the Father except through me." So if you don't believe in Jesus, if you believe in the way of the atheist, then there's no way for you to go there. But the Bible says, "I am the only way." That's what Jesus said. Well, we believe in that. All of the Christians believe in that. So that's all. We're gonna continue with the service with a song. We're gonna sing three songs. Come on, worship. Dongh mbuo nyei die yiem nyei ziangh hoc naaic ninh kouv nyei, ninh laengz zingh Tin-Hungh bun ninh, ninh caux Tin-Hungh yiem wuov daaih oix lorz biaux duqv ninh baamh mienh nyei ndortv kouv naaic nyei jauv oc. Yie gorngv deix laengz zingh nyei waac muoz-doic, yiem die ziangh jienv nyei ziangh hoc yiem naaiv dorng cin-ziouv muangx baamh mbuo jiu-baang, yiem naaiv ndoh ninh mangc ninh laengz zingh camv mbuo muoz-doic dongh wuov dorn jiex daaih goux ninh, deix mbuo yiem go daaih, laengz zingh haic baamh nziex, ninh dorn cin-ziouv muangx maaih ziex nyungc qiemx zuqc nyei baamh nziex daaih tengx jienv liuc leiz douz die yie mbuo yiem dongh daaih daaih taux mangc ninh goux ninh, laengz zingh camv baamh nziex, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih. Mienh muoz-doic, ih hnoi yaac buatc mbuo za'gengh biux mengh hnamv nor, wuov nyungc camv nyei, mv gunv mbuo horpc zuqc ndaangc nyei ziangh hoc maaih mbuo a'hneiv nyei, mbuo hnyouv aqv, weic zuqc mbuo muoz-doic yiem gorx ziex norm dorngx daaih, dengv hnyouv yie mbuo oc. Laengz zingh camv yiem naaiv nyei jiu-baang, i bung nyei jiu-baang tengx jienv daaih zoux lai-hnaangx a'hnoi, nziaaux ndunh nyei buonc mbuo ndongc haaix kouv yaac mbuo ziev jienv yiem benx lai-hnaangx weic mv donx hnaangx. Ih hnoi daaih da'borqv bieqc borqv naaiv la'baaix dorngx cingx daaih caux jienv dengv yie mbuo. Laengz zingh camv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv maaih dongh wuov mbuo horpc zuqc duqv nyei yiem Tin-Hungh daaih wuov deix oc. Laengz zingh camv oc. Weic ziangh hoc hnamv gaax liuz nor, yietc zungv nauz doic ziouc doic mbuo mv gaengh maaih ziangh hoc naaiv gorngv waac, yie ganh nauz doic gorngv yie ziouc ndaangc oc. Da'yietv oix, mbuo buatc yie mbuo yietc zungv muoz-doic fu'jueiv zuqc mbuo gorx naaic ninh nyei hnamv bun yie mbuo naaic ninh gorngv ninh yie duqv ninh caux Tin-Hungh yiem yaac liuz jienv maaih ninh mv zuqc diev kouv aqv. Wangc gapv zunv naaiv se hongx ninh nyei ziangh maengc hnangv, ninh eix nyei gen se mbuo naaic yie mbuo zuqc mbuo weic ninh oix liuz, yietc daaih oix laengz zingh yietc zungv muoz-doic cien-ceqv yiem go yiem fatv yiem duqv daaih hoqc oix nyei se weic ninh nyei hnamv bun yie mbuo fu'jueiv maa mbuo yietc zungv ziex dauh nyei muoz-doic. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv. Liuz, gorx ninh maaih lamh hnamv, ninh oix yie mbuo fu'jueiv se oix yie mbuo fu'jueiv gapv zunv dongh hnyouv lorz doic la'haaix. Mv daan naaic hnangv, ninh yaac oix lorz mbuo muoz-doic la'haaix weic laaix norm qangx. Ninh nyei hnamv hnangv nor, ninh nzuonx seix duqv caux Tin-Hungh yiem, mv baac bun mbuo yie mbuo muoz-doic duqv buatc cien-ceqv dongh yiem go nyei ziex ziepc nyei zingh mv duqv buatc nyei, duqv buatc yiem naaiv fih hnangv nyei. Jiex mingh yie oix laengz zingh haic taux maa Baix ninh, yie mbuo yiem go, gorx maaih baengc yie mbuo mv haih duqv goux ninh mv baac maa Baix ninh za'gengh gorx goux gorx kouv. Yaac mv daan naaic hnangv, yietc zungv yiem fatv nyei muoz-doic taeqc mbuo, fuqv ziex mbuo, gauv mbuo, ei mbuo yiem naaiv yaac duqv tengx jienv goux jienv orn. Liuz, laengz zingh yietc zungv nyei muoz-doic duqv haiz gorngv gorx ndortv ninh mbuo nyei, yietc hnamv bun ninh mbuo oc, yietc yiem daux gaux weic ziangh hoc zinh nyaanh la'haic, tengx yie dengv qaqv yie mbuo ziex nyungc nyei, mv gunv yie mbuo mv haih zoux cuotv weic tengx gorx fongx norm se baac mienh muoz-doic ndongc wuov za'gengh tengx qaqv, tengx za'eix tengx jienv yie mbuo benx norm yinh bun gorx. Liuz tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun yie naaiv ziangx liuz, yietc zungv ndongc wuov caux jienv tengx gorx biopv se liuz yietc zungv mingh ndongc wuov Vintage Community Church naaic hnaangx oc, mingh taux wuov liuz mbuo aengx buangh doic liuz aengx longc qangx gorngv taux gorx nyei mbuo nyei ndongc wuov ziangh hoc caux gorx hnangv nor oc, nyei share testimony lo haic. Naaic yietc zungv dongh nzuonx oc, mv dungx hnangv nzuonx, yietc zungv gapv zunv yiem wuov Community Church, yiem Vintage Community Church nyanc hnaangx. Laengz zingh. Mbuo bungx se njoux baeng liuz, mbuo duqv liuz hnangv mbuo longc cuotv mbuo caux jienv mbuo, dongh mbuo maaih waac oix gorngv bun orn hnyouv wuov gorngv doic fai oix jangx taux maaih hnyouv gorngv taux Laac Saan nyei zoux gong ninh zinh ndaangc, mbuo hiuv duqv ninh hnangv nor, mbuo caux ninh hnangv nor, ninh duqv tengx jiex mbuo hnangv nor gorngv, mbuo mingh taux wuov norm, mbuo leiz-baaix dorngh wuov, yiem wuov bun mbuo gorngv, yiem wuov norm wuov ziangh hoc ndaauv nyei bun mbuo nyanc jienv gorngv jienv mingh oc. Liuz wuov, wuov taux ziangh hoc mbuo dangh yie mbuo buon liuz, yie mbuo bun mbuo wuov haaix dauh oix mangc, Saan se mangc liuz wuov, mbuo buon jienv dorngx wuov. Wuov yie tov wuov kamv jauv wuov First Church wuov, mbuo jangx mangc wuov reception, jiu-baang nyei, the address of the church is in this pamphlet right there. We invite you to go to the church for reception after the burial. Yie mv dorngx mbuo bun deix jiu-baang oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv daaih naaiv Zanc Fouv nyei maengc liuz, yie mbuo ganh zoux mv taux, mv baac wuov mbuo ga'nyiec nyei mbuo sienx jiu-baang caux jienv yie sienx fin-saeng mbuo yaac tengx jienv zoux deix gong yie mbuo tov laengz zingh, tov ziqc zuiz mbuo nyei hmuangv doic oc. Yie mbuo zoux mv taux nyei, tov mbuo ganh bieqc hnyouv, mbuo daux gaux oc. Yie mbuo tin-dorngh dingc, yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, zoih longx nyei Ziouv, ziangh jienv nyei Tin-Hungh, dongh yietc liuz mv goiv yienc nyei Ziouv. Ziouv, yie mbuo za'gengh maaih lamh hnamv ih hnoi yie mbuo yaac juangc jienv yiem naaiv zanc leiz-baaix yaac weic houc taux yaac jangx taux naaiv Zanc Fouv nyei maengc. Ninh yiem naaiv seix zaangc, Ziouv bun ninh duqv ziangh buangv ninh nyei nyeic zeiv taux ziangh hoc Ziouv Tin-Hungh yaac dorh ninh yiem seix zaangc nyei ziangh hoc ninh yaac duqv ginv Ziouv zoux ninh nyei Ziouv, zoux ninh Tin-Hungh. Ziouv aac, mv gunv ninh yiem nyei seix zaangc oix zuqc buangh zuqc deix baav kouv naanc, buonv-sin nyei baengc zingh, mv baac taux nzuonx seix ziangh hoc ninh nyei baengc zingh yietc zungv yaac nduov nyei jiex nzengc, ninh duqv dunh yunh nyei maengc caux Ziouv Tin-Hungh yiem dongh yietc liuz nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo yaac daux gaux weic ninh nyei hmuangv doic, ninh fu'jueiv dongh ninh hnamv cuotv nyei, oix bun mbuo dauh dauh duqv zipv Ziouv zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh koi mbuo hnyouv gaengh kuinx ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, yaac tov Tin-Hungh yaac nzie ninh mbuo nyei hmuangv doic, ninh mbuo fu'jueiv dongh buangh zuqc kouv naanc, dongh buangh zuqc kuon naanc nyei ziangh hoc nyei, nduov nyei die maiv yiem, mv baac Ziouv Tin-Hungh ganh caux ninh mbuo dongh yiem orn hnyouv ninh mbuo tengx jienv naaiv faam mengh seng mueiz fih hnangv. Tov Tin-Hungh orn hnyouv ninh caux ninh dongh yiem oc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo dorh ziqc Ziouv Tin-Hungh ih zanc yie mbuo yaac leih norm dorngx aengx jiex maengc mingh biouv mingh sin-seix. Tov Tin-Hungh yaac yienc jauv yie mbuo ih hnoi oc. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo hnangv daux gaux kaux yie mbuo Ziouv Yesu nyei jiex nyei mbuox, ziangh jienv Tin-Hungh. Aamen. Aamen.